Hello friends, o Khumulwng bargo tini kisa beraina hinwi phaimani naharbaidi friends, o Khumulwng bargo tini swrapsa haino park gurina hinwi phaimani. Naidi norok ma naithokjak bai je nukya rok. Khumulwng park no to jotono nugo hai diba na. Nogo haino tongnai sera rok hinwi ko park rok gurigwi tongphlai khe ta. Borok bango motamuti tini bo. Haino gurok tongphaibai bele bui tini bo. Sabo sabo naina muchung comment khai sabai di friends song. Comment khai sabai di sabo sabo beraina muchung, park naina muchung. Tei kono hai photo pic nalaina nai tongo aro. Pic bunai buk tonglai o. Ayu. Adi. Bwswk khum mamang sok naithotok wng tong. Bwswk naithok. Khumulwng park o hwnkhe tei khum mang ta. Nokho chwrai rok thwngjaknai sorojaknai hari. Ko chwrai rok thwnglai tonglaio. Kodo. Tini bodol bangwi kona siri. Jotono nainai rok mang kupulung. Nailainai. Tubulainai rok. Pic na, pic. Haina himang haijakya. Tini le sok paikha friends song. Gana phansa aswk nai phaijakya. Haino mane somoi kwrwi aboni bagwi haijakya ta tini hinkhe nogo haino bathakjak tongmani. Mane dol bo mankha hinkhe ba phainani hinkhe aboni bagwi phailaikha ta jotono. Mari jotono. Aswk borok simanliya, phaima bo sal thangjak hinkhe ba. Thana se wngwi tongkha chwng. Sal thangjak ni bagwi. Kono hari. Yang hwnkhe rung, rung, rung rok kamani ko. Mode nongno twlangwi phunugwi tongo. Yang hwnkhe rung rok. Kono hari ang bai baksa phainai, ko ang bai baksa phainai. Kono hari. Ang bai baksa phainai abo. Tongo. Rung nainani bagwi. Tarogo da aswk rung kanai rok kwrwi na. Oro hwnkhe rung. Wngkha. Oro bo borok mangnwi aswk tongo hari. Obo khe tamo? Rung de tamo ang se sai simaya kha omo. Nahari mo tamo. Mo tang khe kabo. Orono rung kao tei ko ban rogo no. Yak rw bai mani. Agi chwng hai phuru le morok kuphung jak ya, ta khe tamo kus kuphung jak chwng tongmai simi koi kinar kinar. Hokjak ya wngwi tongkhna, aboni bagwi kuphung jak. Twi kang tongkha le ang bo. Hei, ko bwrwi mangnwi rok horo tam kharlaina, hei, ko khapung lai. Haise lai, eko. Hei, twi nang hinkha biyango, mo hinkhe hamani gate phaimani lama, gate hamani lama o ta. Mukhum se naithoka. Moni khum, mo khumni bumung tamo hin sabai gari friends o. Ang le bumung se maya bo twma khum bo. Bwswk naithok naithok tongkha nahari. Sab sabo naina muchung comment khai sabai di do. Ani friend song. Khumulwng park no to nukya borok kwrwi na, jotono nukbaio. Bino sab sabo nukya kho comment khai sabai di. Tai sab sabo naina muchung tong comment khai sabai di. Khumulwng park no to jotono nugo hwnwi khaka o nahari. Borok se bwswk khe berai lai nahari. Bui jotono kiphil bai khe baksa. Borok khora aswk bai. Borok bango tini bo. Yang yang. Chwng bus borok bailaiya hama haino. Haima se sal thangjakni bagwi. Borok bailaiya bisi. Taisa chwng kwnwi se haimani ba. Sal thangnai hinwi dotino ma kiphilakya. Aboni bagwi. Tei se oro kisa mo bo mwsalaikha hwnkhe aboni bagwi time kwrwi wngwi thangkha. Reels video khaina phaimani ta lengkha hwnkhe ba. Bugo bor twi phal kun jaga twi phalya le. O ayang swkango agi phal bole swkango kwtal. Nahari. Mos naithokjak ang khe. Mui twi ako poddo bubar khai rwjak. Aliko. Borok, borok na. Reels video da khai. Pic dana halai samiya. Kumar video khaini rong.